Psalm 119 verse 71, King James Version. It is good for me that I have been afflicted, that I might learn thy statutes. If a group of people are asked what the most important issue for mankind is today, different people will have different answers. Some would say the spread of nuclear weapons, some the population explosion, while others might say that the production and distribution of wealth are of paramount importance. The world says, you have needs, satisfy them. You have as much right as the rich and the mighty. Don't hesitate to satisfy your needs. Indeed, expand your needs and demand more. This is the worldly doctrine of today, and they believe that this is freedom. The result for the rich is isolation and suicide. For the poor, envy and murder. An excerpt from a novel, The Brothers Karamazov, by Fyodor Dostoevsky. In today's message, Brajan Makapobre continued the topic of turning mistakes into a blessing. The scripture was found in Psalm 119, verse 71. He expounded some of the important facts like how the afflictions help us to understand the statutes of God, the failure of mankind to know thyself, some of the quotations from the great thinkers from the past in relation to the root cause of man's problem. He addressed the present war to man's evil desire, cruelty, and his power search. How the knowledge of oneself and relationship to Christ help us to turn our mistakes of satisfying ourselves into a blessing by finding our satisfaction in God. Siling pa ni Solomon ang pagpamati sa instruction nga naghalin sa Dios, labaw pa na sa halad nga imodal on diri sa altar. Kagdayon nimo makita ato natun-an ang word nga learning to learn is not suddenly. Why automatic sa pagtuon? Learning imo na makuha sa imo experience, sa imo pagpanlakaton sa Dios. Palapakan na ito na gina. Learning, bunga na sa trials, affliction nga imo na agyan. Si David nanginwise siya tungod kay he was able to learn something from his experience. Palapakan na ito. Amo na nga, siling pa ni Jack Hepburn, those who will not learn the lesson from history will pull from its error. Amo na nga gabalik-balik ta sa affliction, gabalik-balik ta sa consequences, tukay masugot ta kag sa indi, sa diin nga angulo, ang affliction is the consequences of our mistake. Pero si David, out of his mistake, iyan na himo to be a blessing. Lakpakan na ito na ginoks. Kagato nakita diri ang gitawag statutes na ato ni natanaw na ang word nga statutes hindi nilahog-lahog amuni ang plano sa Dios na ibutang sa atong tagipusoon tungod kay ang word nga statutes parihas na giingrib nga word dira sa imo tagipusoon kag pangunahuna. Kagdayon ato na gilantaw dito sa gitawag Hebrews. Before we move further, ano ang hambal sa Hebrews sa ato na tunan? Siling pa niya halin ang prophecy kay Jeremiah na mag-abot ang panahon nga diin, hindi na isulat ko ang kasuguan sa papan nga bato. Kaangay sa kay Moses nga diin dito sa gitawag niya Mount Sinai, gikuha niyang external nga kasuguan. Kagdayon girepeat din ni Apostle Paul, because si Apostle Paul, one of the wisest man of his generation, siya ang nagsynchronize sa prophecy sa Old Testament pagkatos sa New Testament. Siling panyadre,
In quotation sa Jeremiah chapter 31, pero nakita sang Dios ang kakulangan sa mga tao nga nagsunod sang unang kasugtanan. Ano ning unang kasugtanan? External. Ang moral laws is external. Ang ceremonial laws is external. Ang law of health is external. Ang itong civil laws sa Israel is external. Gani isiling pa niya, tungo kay may kakulangan, gani nagsiling siya mag-aabot ang tiyon. Nga magahimo ako sing bagong kasugtanan sa katauhan sa Israel kag sang Huda. Dayon, anong hambal niya? Hindi. Kag hindi inipariho sang unang kasugtanan nga akong ginhimo sa ilak mga katigulangan sa ito nga gituituyan ko sila pagwa sa ito, wala nila sunda ang unang kasugtanan nga ginhatag ko sa ila. Amo ato nga ginpabayan ko na lang sila, ako ang Ginoo nga nagsiling sini. Ato nakita nga dira sa gitawag niya katapusan nga libro sa Old Testament pagkanto sa New Testament, may 400 years nga gap. Gitawag na sa mga theologian nga din the silent years of biblical history. No revelation? Why mga prophets nga nagtuhaw? Tungod kay, imo makita, naghamba lang liwat ang Ginoo sa dira nga ang ianak nga bugtong na tao sa pasungan. Kagdayon, nagsugod sa pasungan, kag napatay sa krus. Palagpakan na ito na Ginoo. Kagdayon, anong hambal niya dire? Anong hambal sa Ginoo? Nagsiling pa ang Ginoo, ang bag-ong kasugtanan akong himuon sa katawan sa Israel sa palabuton nga inadlaw amo ini, ibutang ko ang akong mga sugo sa ila huna-huna. Palagpakan na ito na Ginoo. Ibutang ko! Nagpaintindi nga imo makita in the pursuit of serving God, kung ang imo panglantaw sa kasuguan sa Dios, ang panglantaw nimo sa statutes nga ginhatag sa Dios, imo makita maingrib lang sa external nga bato kaangay sa mga nagsistay. Hindi ka kasustener kaangay sa sining mga katigulangan nga nag-aalagad sa Dios. Siling pa sa Ginoo, ibutang ko ang akon mga sugo sa ilaw na una. Ibutang ko kag isulat ko ini sa ila tagipuso. Kag ako mangin ila Dios, kag sila mangin akon katawan. Plakpakan na to nagin. Entonces, in the pursuit of serving God, ang ginakilala sa Dios ng mga katawan, ina lang naging sulatan niya sa tagipusoon kag sa ilaw na una. Plakpakan na to nagin. Pero let us move further. Gusto na ko nga diskusyon eh. Ang tatlo ka question. Ano ni tatlo ka question? What weaknesses in myself does this mystic reveal? Ang atong topic is mystic, turning mystic to blessing. E mama kita, unang question naman eh. What weaknesses in myself that this mystic reveal? Kung kaisa nga aton mga weaknesses, dira nagsugod ang aton mystic. Everybody say. Everybody say. Amuna nga imo makita ya, kung imo lang taon konsultahon imo si Socrates to be delivered sa imo weaknesses. You must know thyself. Hibal-an mo gid ang imo kugaling. Kay dira sa imo weaknesses, dira ang imo mystic. Everybody say amen. Kung kaysa dira sa imo weakness sa pagkamaakigon, dira ang gitawag mystic mo nga mahimo nga din imo makita. Budlay ni mo liwaton. You must pay the consequences. Amuna nga, para kay Socrates, siling pa niya, know thyself. Tugay kung kaisa kita, mayo to maglantaw sa kaluyahon sa iban, sa mistake, sa weakness sa iban, pero mapigaw ta sa pagkilala kung sino ta. Amuna nga, antos ta. Amuna nga, imo makita ang mga philosopher sa ancient time,
nag-isa sila. Upod kay Socrates, nga din, ang pina, ang una nga tika, agod nga hindi ka magapos sa affliction, sa consequences sa imo mistake, you must know thyself. Palapakan na ito na Ginoo. Kagdahan kung imo lang taong, si Cicero nagsiling, hindi lang kay knowing yourself, kundi sa mahibal-an nimo ang imo gitawag yung weakness, you must control yourself. Palapakan na ito na Ginoo. Pero ining gitawag yung duha ka philosopher, si Socrates, si Cicero, imamakita, I doubt, nakahibalo sila sa ila mga weaknesses. Nagtuon sila sa pagkontrol sa ila weaknesses nga hindi ma-turn into mistake. Pero ako nagapate, napatay na lang sila. Porsinto lang ang ila na-apply. Everybody say amen. Hindi na-apply nila sa kabukusan. Tungod kay ang maka-apply lang inang tao na may relasyon kay Kristo Jesus. Palpakan na ito na dito. Nga, kung si Kristo Jesus imo pamangkuton, imo makita, hindi siya magsakay kay Socrates. To know thyself. Hindi siya magsakay sa kay gitog Cicero to control thyself. Kung imo lang taon ang revelation sa Christianity, mahilway ka lang sa imo weaknesses kag sa imo mistake if you give thyself to Jesus. Palpakan na ito na ginosan. Repeat up to me. If you give thyself to Jesus. Tukay kung si Jesus na ang mag-direct sa imo kabuhi, imo makita, hindi kanya ipahamak. Kahibalo siya sa imo palaabuton. Kahibalo siya sa imo nagligan. Kahibalo siya more than you know yourself. Palagpakan na ito na Ginoo. Makita kita sa ikaduhang nga nagitaw pamangkot. Kung kay, abi mo lang, naintriga ko sining nagakatabo. Daw, ako nagkapati nga gusto pa ko matulog, pero may mga sirkumstansya nga gihatag sa Ginoo gid kagabi nga buksan ang Biblia. Kagtanaw ning ikaduha nga pamangkot. Ano ning ikaduha nga pamangkot? Aton, let us read, magdungan ta sa pagbasa. What I have learned about the mistake of others during this present time. Ano ang mistake? Ano ang aton ma-learn? Sa mga mistake sa iban nga tao, sining presente nga panahon. Everybody say amen. Tanan ka mo nagbukas sa inyong mga cellphone, sa inyong mga computer, siguro hindi na kamo gitawag yung stranger sa nagakatabo, seryoso nga nagakatabo. Sa sining present time nga diin, ginlusob sa Ruso ang gitawag niya Ukraine. Hindi na kamo masugiran nga ang bilog nga kalibutan nagadala kadto ka sa Canada, kung imo lang taon sa Canada, sa Pransya, sa London, sa Amerika, even sa Moscow, nagapasan, nagapabandira sa gitawag placard, we don't want war. Nga natabo ni, it is the mistake of one person. Everybody say na. Kung kaisa ang sala sa isa ka tao, amuni ang magpatay sa kadaman. Abi mo lang, lantaw na kon dito, kung ikaw nagsala sa Canada, kag sa Amerika, blato ng mga demonstrador, Vladimir Putin is a modern Hitler. Nasala lang siya.
na diin ang presidente sa Ukraine hindi talawan. Way sa ka Vladimir Putin feel to learn the history. Nga sa dira nga gin lusob ni Hitler ang gitog Leningrad under sa kay Stalin na paginahom. Sa dira nga si Stalin na nawagan sa gitog Federasyon sa Union of Soviet Socialist Republic na nawagan at all costs will defend the motherland, nag-ibwal ang gitawag yan, loyalty sa mga Rusyan upod sini mga Ukrainian kagdayon ang may armas, nagdala armas ang gitawag yan, ang way armas, ang mga gitawag nagkuha sing gitawag yan ng mga binangon, sable, kag ano na lang ang makuha na sa ilabalay. Kagdayon, ang way na mapulot, nagdala bato, nagatubang sa German. Kag ang kasaysayan, siling pasag itong Reader's Digest nga akong ginbasa, imo makita, ang way na mapulot nga bato, nagkadto dito, kabisan makasumbag lang sa German, bastante na. To defend the motherland. Kagdayon, ang presidente sa Ukraine nagsiling, hindi siya mangin, hindi siya pariha sa gitong Afghanistan nga maglayas. Hindi siya pariha gurdi sa Pilipinas nga naglayas si Marcos. Siling pa niya mangin matay siya upod siya panimalay dira sa Ukraine. Nga, nasubong sila. Ano ni? What do scriptures teach with regard to this mystic? Basahon tabala sa King James Version. Anong hambal ni Apostle James sa King James Version? Gusto na kon nga sa inyo nahibal-a na bisan porsinto na lang nga madungag sa inyo na batian karon. Agud nga ma-inform kamo nga ang Christianity hindi ni ignorante sa palaabuton. Tungod kay ang aton Dios halini sa nagligad karon kag sa palaabuton. Palapakan na to ni Ginoo. Ano ang hambal sa King James Version? From whence comes wars? Di naghalin ang gira and fightings among you, na may gira, may inaway. Come, did not thence even your lust that war in your member. Ang Biblia naghambal na, kundi inaghalin ang inaway. Entonces kung maglantaw ka sa news karon, imo makita iya, waay pa na gira sa Ukraine. Gi-inform na ta, di inagahalin ang inaway. Pagdayon sa birsto, anong hambal? Ano ang hambal sa birsto? Siling pa, ye lust and have not, ye kill and desire to have and cannot obtain, ye fight and war and yet you have not because you ask not. Di inagahalin. It is from lust and desire. Sabi mo lang, may record ko din rin na amiss ko. Si General Dovey, the British commander of Malta during World War I, was stationed in the Holy Land. Kagdayon imo makita ya, halin sa Malta, nagbalhin siya sa Holy Land, dito sa Jerusalem siya. Dayon imo makita ya, sa dira nga din,
sa kasagsagan sa inaway sa First World War, nagpalapit ang iya gitawag badibadi gini ang siya sinaligan. Siling iya sinaligan. Sir, is ipani war we're fighting. Kaladlawan ni nga gira ang aton gikwan. Nga, diri sa sini nga lugar sa Jerusalem, ang mga Hudyo hindi mag-away panahon sa Sabado. Kay Sabat kipir ang Hudyo mo. Hindi na gusto makig-away sila. Hindi sila makig-away panahon sa Sabado. Dayon imo makita ya, dayon ang Kristuhanon don't fight on Sunday. Hindi po makig-away ang mga Kristuhanon panahon sa Sunday. Dayon siling pasasini ang mga gitong Islam won't fight on Fridays. Hindi po makig-away ang gitong Muslim kung panahon sa gitawag niya. Panahon sa gitawag niya Birnis. Siling si General Dube sa iya Solomon-like wisdom. Imo makita tani kun makakita ta way away sa Sabado, way away sa Birnes, way away sa Domingo, tani kun may reliyon nga hindi pon makig-away sa Lunes, may reliyon nga hindi pon makig-away sa Martes, may reliyon po nga hindi makig-away sa Huwebes hantod sa Miyerkules hantod, tani linong ang kalibutan nga way gira. Galing kay hasta karon way pareliyon nga nagtuhaw nga din ang ila holiday Lunes. Amo na nga kon gahana-hana ta nga maghimo reliyon himuon ta nga Lunes ang aton holiday. Amo na nga imo makita subong sina anoning word nga desire. Makadto ta kuno konsultahon ta ang komentary nga iyan ni Barclay. Akong gilantaw ni sa gitawag, isa ka gitawag ya, sa William Barclay's commentary. Akong gani gidala ni. Sa hindi pa ni, aton anay lantawon. Sa hindi pa naton kan. Allow me, wars and fighting which are to be trish so late. This world but a field of battles. Ini nga kalibutan nangin field of battles ni tungod kay imo makita suno sa kasaysayan ha from 1496 BC suno sa history to 1861 AD the world knew 3103 years of war. Just imagine halin sa gitawag way panatao si Kristo dira sa 1496 BC pagkadto sa AD 1861 the world knew 3130 years of war. Pila na kalibo ka tuig kagikwinta sini nga gitawag historian nga diin isa gikwinta niya may 227 years of peace. Kona bala ang equivalent sa 18th century pa niya nga gitawag ya iya nga libro mo 19th century 18th century 17th century 18th century 19th century kita 20th century na takaroon. Tiyo mo lang na ang computation niya kung imulan taon 227 years of peace. In the last 400 years European nation signed more than 8,000 peace treaties. 400 years ang mga European nga ara dirang NATO, ara dira ang mga nasod sa Baltic, ara dira ang gitawag ya, ara dira ang mga gitawag ya Russian Federation. Imo makita may gipirma-pirmahan nga 8,000 peace treaties. Pero anong natabo?
sa sining nga nagligad nga century, nubo lang kayo ang iya competition. Ang patay ko no sa gitawag iya personal war is 37.5 million ang headcounts lang ang way na naisip. Sa Second World War is 45.4 million in the Second World War. Ang giisip-isip lang, more or less. In the Vietnam War conflict, 57,605 US lives were lost. Sa unang ka, 57,605 ka US ng mga gitawag yung mga soldado na namatay. Kagdayon, 304,000 US military personnel will injured ng pungkol, ng bulag. Amuna ang activities kung may gira. Amuna nga siling padre, this world but the open fields of battle, the history of nation torn their first rise to the present day, but a tragical of all contest, struggle for dominion, encroachments upon the position of others. Siya doon katahom ni Ngatulujan na gambar. Ang word nga gigamit niya, encroachment. Ano ni word nga encroachment? Sa Cebuano, Cebuano, ato nalang na yung bisnisayaon. Paghimo o pag-anam-anam, pag-angkon sa bahin sang iban nga way balido nga rason. Wala pa ka na ito na ginuosin. Nga, gisubong ta sini sa China. Ang nine dash line. That is the application of the word encroachment. Anong natabo sa Ukraine? That is encroachment. Amuni ang kung ang evil desire ara. Everybody say na. Kung ang evil desire may gitawag ya, may struggle sa sulod. Ano gani ang ano gani kung ara ng evil desire? May balota nga. Di naghalin ang gira. Di na naghalin ang inaway sa panimalay. Di naghalin ang gito nga ang NP ara pa karun. The point is this. Man is a walking civil war. May struggle sa sulod. May inaway sa maayo kag malain sa sulod. Desire after desire. Handom pagkadto sa another na handom. Or lust after lust. Fights a war within him. Seeking gratification and pleasure. Ang handom lagid nga lipayon niya iyakaw galing. Everybody say amen. Man senses desire after desire, wanting to leap the restraints and to cut loss and enjoy the pleasure of the evil desire. It may be the last for to satisfy his evil desire, craving for something. Amuna ang kung isa ka tao hindi kadangop sa Ginoo, hindi gid siya masatisfy because man has no satisfaction. Plagpakan na itong lagi. Hindi siya. Mapatay na lang siya. Ngadiin, craving for something. Craving for something. Ano ang? Food and more food. Katagan ni mo ang tao pagkaon, mangita na siya dungag pagkaon. Nga kung kisa din na siya kaubos, siya gikaon. Everybody say na. Dayon imo makita, drink and more drink. Latawan na. Latawan na rasa magabi. Hubog na gid. Parihubog ka na po. Ah, kulang pa de. Because that is covetousness. That is an evil desire. Na. Guwapa na na. Tingala ko. Day, kagwapa na sa imo. Giislan ka pa. Ay, sus. Si mister na ko nangita ko kakula body. Wow. Kagdayon imo makit drugs and more drugs. Just imagine. When the evil
desire is existed in the heart of men. Imo makita drugs, more drugs, sex and more sex. Dayon, position and more position. Money and more money. Property and more property. I would like to say, nga ini tanan biya, hindi biya ni land and more land. Naman, recognition and more recognition. Popularity and more popularity. Authority and more authority. Nga hindi gid manaog ang mga politiko. Nga nangin hereditary ang politics. Because of the craving of evil desire. Authority and more authority. Dayon ang kata, vengeance and more vengeance. This from the evil desire. Yes. Muna nga, kunin mo lang tao. When you form an attachment to the personality of the Son of God, lain na ang imo journey. You are not seeking for your popularity. Nagapangita ka na si Kristo Jesus ang mapopular. Papaka na ito naging. When you encounter a genuine encounter of Christianity, tudluan ka sa Ginoo na hindi ka na ang ma-recognize, si Kristo ang ma-recognize. Everybody say amen. And that is the destiny of redemption. Ano nga balik ni Jesus? He stripped himself of no reputation. Tanan nga kadungganan, iubahan siya. Sa nagsaka siya sa krus, ang ultimo nga bayo niya, ginkuha pa sa iya. Ginlubong siya sa hinulaman nga lulubgan. Kagdayon, sa dira nga may gusto mo, sunod sa iya. Gidirikta niya paghambal. Sila siya kung musunod ka sa agon, pinsar-pinsar agad. Ang mga wild ng mga sapat, ang singgalong, ang mga maral, may mga buho pa na sila nga makadtuan panahon sa kagabion. Pero ako, why causing permanenteng istaran. Hallelujah. Muna nga sa mag-aambit ka karon mahibalo ka gid nga ang popular hindi kita kundi si Jesus. Si William Barclay, ara man na ang komentaryo dira. The great thinkers, siling pa niya, quote several of the great thinkers of past history who recognized this point. The point that lust and desire, evil desire, lie at the very foot of man's problem. Ining evil desire ara ni amuni ang gamot sa problema sa tao. Amuni nga ang tao makakumit mistake, makakumit sayop, makakumit transgression, makakumit iniquity, kakasalanan. They are will worth or nothing. Aton lang taon ang ihambal. Right? The root cause of this unceasing and bitter conflict is nothing other than desire. Iyagikot si Philo. Ini si Philo point out that the Ten Commandments culminate in the forbidding of covetousness, which is desire. Amuna nga, napulo ka sugo, thou shall not, thou shall not, thou shall not. Hindi mo pag ang kunon sa illegal nga bagi, ang sapat si misika tao, ang asawa si misika tao, tanan, imo makita iya. Which is desire, for desire is the worst of all the passions of the soul. Wow. Isod nga thinker. Para sa iya ang evil desire, amuning gitog
evil, the worst of all the passion of the soul. It is not because of this passion that relationship. It is not because of this passion that the relationship are broken. And this natural goodwill changes into desperate enmity. Wow. Relasyon nabuka. Nawasak. Kagdayon, ang gitawag relationship turn into enmity. Anong hambal niya? The great and populous countries are desolate by domestic dissension. Kaya balubla ka mo? Tantawa ang Ukraine. Kung hindi mabuligan ang presidente, sila pa, we fight alone. Kalabira na nga ang siyudad sa Kim. Ang gitarget sa missile, imamakita mga building na kag-infrastructure na. And the land and the sea filled with ever new disaster by naval battles, land and confines. Amo to sila na ko sa nagligat nga semana, careful ta sini. Damo dere, nakabati ko na sini, ah, kwa ng kebradyan niya, tinunto ng kebradyan niya. Nagkomentar bala, hindi na madayon ang away. Hindi madayon ang away. Hindi madayon ang away nga, kung sa grahi pa, sa imo salakyan, ang battleship, ang aircraft carrier sa Ruso, ang mga submarino sa Ruso, waay na sa garahe, gidispatch na sa Mediterranean, sa Baltic, gilapta na ni Vladimir Putin. Amo na ang CIA kahibalogin nga after sa Winter Olympics, sulungon gini Vladimir Putin. Nagpaandam na ang Amerika. Tukay ang intelligence community nakahibalo na nga sulungon gid. Ano na? All have all flowed from one source, desire either for money or glory or pleasure. Order these things, the human race goes mad. Amo na nga si Vladimir Putin. Dito sa gitog placard, kita na ninyo, sa CNN, kag sa Al Jazeera, arama na, he is a modern Hitler. Gusto niya i-revive ang gitog Soviet Empire. Amo na, giagaw niya ang Crimea, ang gitog Donbas tanan. Gusto niya i-restore ang glory sa gitawag Union of Soviet Socialist Republic. Amo kuno ni siya sa dira nga nabungkag ang Berlin Wall. Amo kuno ni siya naghibi because of the love to his motherland. Pero tanawablan na siya. Siya ang isa sa pinakamanggaranon nga tao sa bilog ng kalibutan. Na, dayon ano pa? Dayon na pagbasa. Anong hambal ni Lucians? All the evils which come upon man revolution and war stratagems and slaughters spring from desire. All these things have their foundation, the desire for more. Isa lang ang foundation in an evil desire for more. Dayon, ano pa? Ato ni Kwanon to kay mapartik pata. Anong sila ni Plato? E balota nga, si Plato, kung nagpati, kamo professional dere. The sole cause of wars and revolution and battle is nothing more than the body and its design. Kung mamangkot ka nga may gira, mamangkot ka nga may revolusyon, mamangkot ka nga may inaway, nagahali na sa lawa sa tao kag sa iya handong nga malaot. Sa nagtuon ko sini, nakasini ko Lord, pasalamat gi kami nga nakadangog kami sa imo. Pagpaka na ito na Ginoo. Dayon ano pa?
Si Cicero nagsiling, it is insatiable desire which overturn not only individual men but whole families. Bisan ang pamilya nato. Nga nagkalaguba ng pamilya because of the evil desires. Amo na nga knowing yourself is the prerequisite of deliverance. Palagpakan na ito na Ginoo. Giving yourself to Jesus is the only recourse to be free from this bondage. Dayon, and which even bring down the state. Even, tungod sining evil desire, imo makita, even ang mga nasod, imo makita na wasak. From desire, their spring hatred. Sa evil desire, ara ang gitawag yang ara ang gitawag yang hatred, schism, discord, sedition, and worse. Si William Barclay himself says, the New Testament is clear that this overmastering desire for the pleasures of this world, overmastering desire of the pleasure of this world, threatening danger to the spiritual life. Ang imo kadilikaduhan sa imo espirituhanon nga kabuhi ining evil desire. Ining handong sa paglipay lang sa imo kaugalingon. Pasalamat ka utod na nakalambot ka sa paglipay sa Diyos. Palapakan na ito na. And that is the only pathway of deliverance nga diin palambuton ka sa Diyos nga sa dira nga may attachment ka kay Jesus. Waay ka naghandom nga maglipay sa imo ka kundi lipayo ni mo ang Diyos. Kay kung malipay ang Diyos, ang tanan mo nga handom at tanan mo nga desire ihatag na sa Diyos. Ano nga ba sa Biblia? Delight thyself in the Lord and He shall give you the desires of your hearts. Kalikit ko kita, unahon ginaton na itong kugaling. Dobla. Even sa Thanksgiving, gapalumba ta. Kaya kung kisa sa Thanksgiving, gapalumba ta, nga gapalumba mo ta. Kaya kung mauli ka, di ka naman binlan. Mumuhong bilin sa imo eh. Sabaw ang bilin sa imo. Amo na nga, sa kasi na itong Thanksgiving, gasingit, remember others! Remember others! Dumdumataw ng iba. Arina, basahon ta. Iman can become a slave to lust and pleasure. Posible ang tao nga maulipon sa iyang itong evil desire kag si ihandong sa paglipay siya kong galing. Dayon, and when he does, malice and envy and hatred enter into life. Kaysang una, wala man kita nakahibalo sang kamatuoran parte sa Diyos. Sang una. Kag indi kita mati numanon. Sang una. Sabi mo lang dito sa, I would like to, kung sa inyo do, kabugat sinibala. Dito ko na sa Mindanao, sa dira nga nagwang kami, nagpa-upao kami dito. Huwag kami mga balay, bisag diin lang kami matulog. Ang amon banig karton. May kasaysayan dito nga imo makita iya. Pagmahal ko, pagkuan ko no sa karne, naabot ang karne 100 ang kilo sa gitawag yung akwan sa karne sa baboy. Kay balok ka kung sa karnihan, gakwan na iya, gaparid ng gitawag yung gaparid ng manugbali karne kung may mga tagna. 100 per kilo. May isa dito ka manugbaligya nga iagibutangan 50 pesos per kilo. Tanan dito, dito tanan mo. Dito tanan. Ang tanan nga customer yan, nagbalalhin dito sa iya. Karun, pagbayad na. Pagbayad isa kagatos, gusto nga kambiyuhan 50, hindi ba? Sikretuhon niya, brother. Huwag na ni kambiyo, lantawa balaw. 50 per kilo. Gigamay niya ang
tatak sang una kani adto imo kita imo makita gigamay tanaw bala gakumud-kumud gud nga kon persiging bakal kuno mo na o tanaw bala na kani adto sang una karon isa gatos na niya ang Christianity amo ni may sang una ka mo may kani adto ka. Ang problema sa karon imo makita kun ang kaniadto amo gihapon sa imo kabuhi. Pagpagan na to na Ginoo sa ni. Everybody usisaon kinatutok og galyon ang kaniadto naton amo pa gihapon. Kung kuno ang bisa kuno ka Kristiyano na nagkuha simbahan may way kaabot sa benediksyon. Nag-abot na, mga alas 12 na. Nangumusta. Brad, ano mang wali ni pastor? Siling ko no ang nagwa. Amo malang gihapon. Ha? Amo lang gihapon si pastor? Kung kay isa mo na mo. Alam tawa bala nyo na? Kaysang una, wala kamo kahibalo sa kamaturan parte sa Diyos. Kag hindi ka mo matinumanon. Basahon ta, ginpatalang kita kaginulipon sa aton malaot nga balatyagon. Tanawan eh. Malaot nga mga balatyagon, kagsang sari-sari nga mga pagpangalipay. Wow. Dayon, naghari sa aton ang malain nga handong kagkahisa. Tunugon ta, ginadumtan kita sang iban kakita nagadumot man sa ila. Pero nag-abot. Nag-abot ang tiun nga ginpakita sa Dios sa aton ang manluluwas sa iya kaayo kagugma sa aton. Palakpakan na to na Ginoo. Palakpakan na to na Ginoo. Amuning pinakatahom sa aton Dios. Amuning pinakatahom sa aton Dios. Sabi mo lang, makanto na lang ta sa hambal ni Ginoo. Sini nagkatabo karon? Anong hambal sa Mateo? Aton lang ni, amo ni? Aton lang na rin. The ultimate choice in life lies between, na? Ari na? The ultimate choice in life lies between pleasing oneself and pleasing God. Ang ultimate kuno nga gitawag ya pagpili sa imo kabuhi. Magpadayon bala ka sa paglipay sa imo ko galingon o ang Dios imulipayon pagka na to na ginas imo ni pagpili. We are created as free will be. Pwede ka kalipay japon sa imo ko galingon pero pwede ka nakalipay sa Dios to kay gitudloan ka na sa kamaturan ano ni mulipayon ang Dios pagka na to na ginas an a world in which men first aim is to please themselves. Ang mga tao sa kalibutan din ta nagalin, gusto na sila maglipay sa ilang kaugalingon. Amo ganin ang kasigab ida, puno ng gitawag, ilimnan. Ito kaya mo ng lifestyle eh. Dayon, imo makita, which is the battleground of slavery and division. Ini paglipay lang sa kaugalingon, ang muning battleground sa slavery, ang muning unod sa conflict, makaluluoy ang mga nagabusong kag ang nagapatiti sa sina nga mga edadlaw tungod kay mga mabudlay mabudlayan sila sa pagpalagyo. Lantawa sa Ukraine. Let us contextualize the issue. We must be honest sa reality. Pila na 100,000 hapit 200,000 imo makita may naguyod sa bata na 30 kabudlay. May gi-interview pa dito nga isa ka, situ, may si Toto nakakuha sina. Dala niya iya bata, kaibakwit niya iya bata. Siya diin mo ni Dalon, ang kun bata isipti ko rin, mabalik ko kay maaway ko. Mabalik ko kag maaway ko. Just imagine, mga kabataan, gidistributan armas. Mga muyo kamo, nga ang inyo pagpalagyo hindi matabo sa tingtulugnaw o kung sa adlaw ng ipapahulay. Dayon,
Ayan na pagbasa. Kaysa sina nga timpo, masahon ta, kaysa sina nga timpo mag-aabot ang puwerte nga pag-antos. Nga wala pagid matabo halin sang una kag wala pa sing may natabo nga pareho sina hasta sanno. Puwerte nga pag-antos. Amo na ang word nga affliction, kung imo aton gitawag giya nga aton gitawag tandaan, great suffering, great distress, great misfortune, sore distress of body and mind. Malandong bala ko? Ang giariya sa Hiroshima kay Nagasaki, bibibuy ko no tumo nga atomic. Pila lang to ang TNT kagkapasidad sa to. Kung yung nagsala, daw 50 lang kuno to. Dawan na. Ining charbam gigi. Gikwa ni Vladimir Putin. 1,000 times ang kapasidad. Nga kung ina ko nung maglupok, palukpon ko na, mawala, maabo ang ara sa pila ka kilometro kag dayon ang didto sa gitawag mga 30 to 50 kilometers kung maglantaw ka kuno spark sa sina nga bomba, bulag ka. How great is the destruction? Na-anticipate na ni sa Ginoo. Amuna nga kitaya, kita ang mga Kristuhanon nga will inform sa nagakatabo sa kalibutan, propaganda to na Ginoo. Ulat-ulat na. Sa Reader's Digest, nga gibilin sa angkon amay, sa iya library, true to life experience, nga paglupok sa pag-arya sa gitog sa Amerikano sa Nagasaki kag Hiroshima, pila ka kilometro pa ang giinstambayan sa isa ka gitawag niya reporter sa dira nga nagsigabong imo makita iya pila ka kilometro iya gilakat paglantaw. Gusto siya mangudak, gusto siya bala mangudak, waay siya kakudak nga ang iya kamera na puno sa luha. Naghibi siya. Kay nakita niya ang actual, nakita niya ang tao nga din ang panit na hukas pagkanto sa tiil kagaguyod siya panit nga buhi. Bibi at umikbampan. Ano pa ni hydrogen? Kung maglupok ng Titan nga diin giaman sa Amerikano nga i-counter sa Tsar Bomb sa Ruso, imo makita iya at tung nagligad nga gitawag adlaw, maisa ka gitawag niya journalist nga nagkato, paano nga diin gitawag din nga magwa ning Titan bombs bala sa atomic bomb nga diin iya sa gikuanan siya, gidemonstritan siya nga din pagpindot yadra sa Arizona desert, bubukas ang disirto kagdayon, maplastar na kagdayon. Isa lang kamando sa presidente sa Amerika, ipindot o tanan kagun pagpindot ya dumikalayo nga magkuhan kagdayon, malupad to kagpakanto sa destino. Hindi nilaw-glaw. Muna siling pa ni Macron. Makita iyan nga. Nagkatugi si Macron kay Vladimir Putin. Matani, hindi lang pagsulungon. Damo away nalipay kay Biden, nga di siya magbato. Pero may way po nalipay nga di siya magbato. Kaya kung magbato ang Amerika, anong hambal ni Vladimir Putin? Any intervention from the Western countries.
may matabo nga din consequences global. Ano nga bala sa Biblia? Pasahon ta bala? Kung ina nga mga inadlaw wala gin palipot sang Ginoo, wala gid sing may mabilin nga tawo palakpakan nato na Ginoo. Wala sing may mabilin nga tawo. Kun tugtan sa Ginoo abi nga manglupok ni palukpo ni tanan. Kung magira gini nuclear, kung waay nag-control sini nga Diyos, waay mabilin nga tao, wala sing mabilin nga tao dito anerin. Pasahong tabala ang paglaom na ton. Pero, tungod sang iya kaluoy sa iya mga pinili, palipoto niya ina ng mga inadlaw. Palapakan na ito. Tandaan ninyo, nga hindi pa ang panulay ang ga-control sa bilog ng universe. Palapakan na ito na Ginoo. Nakita ni John de Bilab, nga diin, ang kordiro nga nagapungko sa trono, sa Revelation. Ang backdrop, gitawag niya rainbow, made up of emerald stones. Rainbow. Ang backdrop sa controlling force sa entire universe ang nagpungko pa, hindi pa ang panulay. Ang nagpungko pa ang aton Ginoo nga nagluwas sa aton. Ang nagpungko pa sa trono, hindi pa si Satanas. Ang nagpungko sa trono, hindi pa si Vladimir Putin. Ang nagpungko sa trono, hindi pa ang mga gitawag yung mga dlagko sa nato. Ang nagpungko ang Ginoo nga napatay, gilubong kang nabang. Kag kung lang taon ni mo ang backdrop sa Revelation, made up of rainbow. Kag ang rainbow, yan nagpaintindi na isa pagkamatutom sa Diyos sa iya mga saad, utod kagabihan. Matutom siya sa iya mga pinili. Palagpagan na ito ng Ginoo. Wala siya gakationg, wala siya gakahadlok sining makaluluoy nga kahintang tungo kay nakahibalo siya, nga din may tipigan siya. Kahibalo siya. Kahibalo siya. Muna siling pa dito ni Apostle Paul, the mystery of iniquity, the mystery of iniquity is now manifest. Pero hindi siya ka-manifest in a pool na diin, in fullness, tungod kay ang nagpugong ara pa. Palapakan na ito naging. May balaan ng espiritu nga wala pakuhaa sa aton katungan. Wala pakuhaa sa aton tagipusoon. Gani kung ara ang balaan ng espiritu, may paglaom ta tungod kay ang balaan ng espiritu amuning nagap panghikot sa sulod naton nga ma-preserve ta bisan ano kadako nga kalalatan ang magkatabo. Palakpakan nato na gini. Muna nga, I really blessed with the testimony of our brother na tuod-tuuron ta na ang pag-alagad sa Ginoo. Palakpakan nato na gini. Tuod-tuuran na ang palagad sa Ginoo. Tuod-tuuran na. Amo na siling panipusul Paul, halungan ninyo ang inyong pagkabuhi. Hindi kamo mangin subong sa mga tao nga wala nakaintindi sa kabubuton sa Diyos. Kundi subong sa mga tao nga nakaintindi sa kabubuton sa Diyos. Hindi inyo pag-usikan ang inyong tinion sa paghimo sing maayo kay malaot na ini nga mga inadlaw. Hindi inyo pag-usikan ang inyong tinion. Hindi niyo pag-usikan. Muna nga pasalamat ha. Narita. Ano ganito ang principle of learning? Listening is learning.
Dayon, doing is learning.